Ṋamusi zwa u vhudziseswa ha ṱhanzi zwo vha zwi tshi khou bvela phanḓa. Vho Tumelo Madlala ndi vhone vhe vha vha tshi khou ṋea vhuṱanzi. Vho vhudza khothe zwa uri musi Meyiwa a tshi khou tou bva u thuntshiwa, vho lingedza u mu hwala he vha ri o vha tshi khou lemela. Vha ri vho tou fhedza vha tshi khou thusiwa nga vhadzulatsini. Vhoramilayo vha ṱhanzi ya u thoma u swika kha ya vhuṋa Vho TT Tovhane vho sumbedzisa zwa uri hu nga Meyiwa o vha o no ḓi lovha musi a tshi gidimiselwa vhuongeloni, fhedzi Vho Madlala a vho ngo kona u bva mulomo kha iḽo. I put it to you that by the time you took him into the car, unfortunately, our beloved hero had already passed on. Ngithi What's your kuwena comment? ngithi kuwena ke mina ngalesa sikhathi bese nimfaka ke nimngenisa emotweni ngeshwa ke ebeseshonile. Uthini wena kulokho, noma wayeseshonile ngaleso sikhathi nimfaka emotweni? Angazi noma mhlawumbe udokotela ungaphendula yonto, because mina angikwazi ukubona umuntu ukuthi ufile noma akafile yini. Ṱhanzi yo dovha hafhu ya vhudziseswa nga ha muṅwadzi wo wanala henefho he tshiwo tsha bvela hone, une a khou pfala uri ndi wa muṅwe wa vhathu vhe vha dzhenela vhathu avho nḓuni, fhedzi izwi Vho Thobane vho zwi hanedza, he vha ri ndingo dza DNA a dzo ngo kona u ṱumanya muṅwadzi uyo na vhahumbulelwa, he vha ri muṅwadzi uyo ngo Vho Madlala. Ngiyaqala ukuzwa lokho. Akusona esami leso sigqoko, ngangasigqokile isigqoko ngifika la. Vho Madlala vho dovha hafhu vha vhudziseswa nga zwidodombedzwa zwine zwa khou kwama malofha e a vha a fhasi. Vhoramilayo vha humbulelwa vho hanedza zwa uri malofha o phumulwa fhasi nga murahu ha musi Meyiwa a tshi khou tou bva u thuntshiwa. Vho Madlala vho vhudza khothe uri ho vha hu si na malofha manzhi, he vha ri ho vha hu tshi tou vha na marotha a si manzhi tsini na he Meyiwa o vha e eḓela hone. I put it to you, there will be a witness who will come and testify that there was a blood and cans of alcohol. Someone advised them to clean that blood so that when the police come, they cannot see what happened. Tsengo iyi yo mbo ḓi bva u ṱavhanya ṋamusi nge ramilayo wa muhumbulelwa wa vhuṱanu Vho Zandile Mshololo vha vha si khou tou ḓipfa zwavhuḓi. Tsengo iyi i ḓo dovha hafhu ya bvela phanḓa nga ḽa 14 ḽa Lara.